Ee ganz schéine gudden Owend vum Steeseler Chrëschtmaart. Ech begréissen Iech fir eng weider Emissioun vun Télévisioun Steesel. Als éischt gi mir bei d'Beem planzen fir déi Neigebueren an der Gemeng. Eng järelech Traditioun an dëst Joer guff dëst Evenement vun de Singing Kids begleet. Haut den Dag vum Bam 2023. Dir Dammen an Dir Häre vum Schäffen a Gemengerot, léif Eltere vun den neigebuerene Kanner, léif Grousselteren, Dir Dammen an Dir Hären a virun allem léif Kanner. Häerzlech wëllkomm um Dag vum Bam 2023. Ech begréissen awer och d'Singing Kids mat hiren Dirigentinnen a soen de Kanner Merci fir ons dëse schéinen Dag mat hire Lidder ze verschéineren. Am Joer 2022 sinn 52 Kanner op d'Welt komm, déi hei an der Gemeng mat hiren Eltere wunnen. Felicitatioun un all Elteren a Grousselteren, wëll all neit Liewen an der Famill bedeit Gléck an eng grouss Freed fir Jonk a fir Al. Dësen Dag ass den neigebuerene Kanner gewidmet. Esou wéi de Bam, deen haut geplanzt gëtt, wiisst, sou sollen och d'Kanner grouss ginn. 1992 huet d'Fondation Hëllef fir d'Natur den nationalen Dag vum Bam initiéiert an deen Dag steet säit 1997 ënner der Schirmherrschaft vum verstuerwene Grand-Duc Jean a vun enger Rei vu Ministèren. Den nationalen Dag vum Bam huet en héije Symbolwäert. Jidderee vun ons kann eleng oder an enger Gemeinschaftsaktioun säin Engagement fir de Schutz vun der biologescher Vilfalt beweisen an domat fir d'Ëmwelt aktiv sinn. Den Dag vum Bam steet fir konsequenten Naturschutz a fir Erhalung vun der Natur. Beem sinn a ware fir ons Mënsche schonns ëmmer eppes Besonnesches. De Mënsch an de Bam sinn enk matenaner verbonnen. De Bam vermëttelt d'Liewen, e Gefill vu Kraaft, Stäerkt, Sécherheet an Ausgeglachenheet. Et muss onse Wonsch sinn, dass dee Bam, dee mir haut planzen, den neigebuerene Kanner all déi néideg Kraaft, Stäerkt a Sécherheet fir hiert nach laangt Liewe schenken. Mir planzen haut nach 3 Beem fir déi Neigebuere vun de Joren 1994, 95 an 2013. Déi Beem, déi hinnen deemools dediéiert waren, si bei den Aarbechte fir d'Renaturatioun vun der Uelzecht ofgeholzt ginn. Ech soen onse Servicer an all deenen, déi un dëser Aktioun deelgeholl hunn, besonnesch awer de Singing Kids, villmools Merci. Legenden ginn et an all Regioun, Land oder Gemeng. Sou och zu Steesel, oder éischter gesot Heeschdref. D'Madame Schwartz, och nach als Maus bekannt, feiert 100 Joer. An Télévisioun Steesel war bei de Gratulanten. 100 Joer soll se kritt hunn, sou soen se mol, d'Madame Schwartz, och als Maus bekannt, Cafetière zu Heeschdref e Liewe laang. Hei si se an an ausgaangen, déi Dichteg, déi Grouss an déi Kleng. An haut koum de ganze Schäfferot fir zesumme mat der Famill, de Frënn a Bekannten ze gratuléieren. Gudde Mëtteg alleguerten. Gudde Mëtteg Här Marchetti, Buergermeeschter vun der Gemeng Steesel, Här Schintgen, Här Rausch, gudde Mëtteg Schwëster Daniel, Schwëster Maria, gudde Mëtteg léif Familljen a Frënn vun der Madame Schwartz, gudde Mëtteg Madame Schwartz. Ech hu leider keng esou eng gutt Noriicht, den Här Minister entschëllegt sech ëm eng Stonn. Mir kënnen alt scho prosten, huet e mer gesot, an hee kënnt dann herno derbäi. Si sinn nach zu Senneng am Schlass am gaangen ze diskutéieren, wee Minister da lo vun der Famill gëtt, huet e mer soe gelooss. Ech soen Iech Merci, datt Der alleguerten esou zahlreich eiser Invitatioun nokomm sidd, fir de Gebuertsdag, den honnertste Gebuertsdag, Ären honnertste Gebuertsdag, Madame Schwartz, ze feieren. Ech si lo net preparéiert, fir eng ganz grouss Ried ze halen, well gewéinlech mécht dat de Minister. An ech hu mer och elo soe gelooss, datt den Här Marchetti eng dräivéierel Stonn preparéiert huet, fir eis e bëssen z'animéieren. Ech mengen, en huet e ganz grousse Liewenslaf vun der Madame Schwartz preparéiert an ech géif him duerno dann och d'Wuert da ginn. Erlaabt mer just dat heiten, Madame Schwartz, am Numm vum Conseil d'administration vun der Maredoc asbl, am Numm vum ganze Personal vun der Maredoc an haaptsächlech och vum Personal aus dem Maison Regina Pacis, wou Der bei eis opgehuewe sidd, an awer och a mengem ganz perséinlechen Numm wënschen ech Iech vill Gléck, Freed a Léift fir Är 100 Joer, déi Der Sou wësse mer alleguerten, schonn e Freideg, den drëtten November, kritt hutt an déi mer haut da gebürtig feieren. An ech hat Äech virdru schonn eng Bees ginn an ech giff Äech elo nach wëllen eng Kéier eng Bees ginn, datt och jiddwereen dat gesäit. All gutt. Dat ass e richtege Professor. Also ech soen Iech alleguerste villmol Merci. Ech si ganz begeeschtert, datt Der dat feiert. An ech wënschen Iech alleguerste vill Chance an datt Der déi Heeschdorfer Loft lëft an datt et Iech geet ewéi mir. Mir sinn also haut zesumme komm fir ären honnertste Gebuertsdag ze feieren. 100 Joer, dat ass eng ganz laang Zäit. An duerfir muss och richteg gefeiert ginn. Ech si lo 43 Joer hei op der Steeseler Gemeng an ech ka mech net u ganz vill honnertjäreg Gebuertsdeeg erënneren. Mee gelungenerweis, a wéi d'Gléck et wëllt, Déi lescht Méint hate mer der 3 hei zu Heeschdref. Fir d'éischt d'Madame Vernet, do d'Madame Reuter an haut d'Madame Schwartz. Et muss wierklech hei zu Heeschdref eng gutt Loft ginn. Ech mengen, ech plënneren. Madame Schwartz, Dir sidd also den drëtten November 1923 als véiert Kand vum Helene Schanen a vum Steve Aven zu Heeschdref op d'Welt komm. Äre Papp huet bei der CFL geschafft an Är Mamm huet den Duerfcafé. Mat Keelebunn an der BP Bensinnspompel gefouert. Beim Schoulmeeschter Hansen sidd Dir zu Heeschdref an d'Primär Schoul gaangen an duerno an d'Stad an d'Saint Joseph. Deemools war d'Haaptstrooss nach net esou grouss ausgebaut, mee et gouf awer den Tram, deen d'Leit aus dem Uelzechtdall vun Heeschdref an d'Stad, op de Maart an op d'Gare bruecht hunn. Vill vun deene Leit, déi den Tram geholl hunn, si bei Iech am Café passéiert. Et huet sech e liewegen Austausch entwéckelt, vun deem Dir fréi profitéiert hutt. Esou waart Dir ëmmer ënnert de Leit an Dir konnt Iech bei all Situatioun erëmfannen. Zu deer Zäit sinn d'Kanner nach net esou ëm hir Meenung gefrot ginn. Mee dir hat ëmmer fest är Ziler am A an hutt mat Geschéck, Ausdauer a Charme äre Standpunkt verdeedegt. Dir hutt vill Wäert drop geluecht, äre Bekanntekrees z'ënnerhalen an äre Frëndeskrees auszebauen. Op deene wéinege Fotoen, déi mir vun deemools fannen, hu mir iech fonnt beim honnertjärege Onofhängegkeetsfeier am Heeschdrefer Cortège als Marketenderin, esou wéi äre spéidere Mann, deen deemools de Generol Beck vum Heeschdrefer Schlass verkierpert huet. Wéi dunn 1940 de Krich ausgebrach ass, gouf d'Keelebunn beschlagnahmt a fir d'éischt vun den Däitschen an duerno vun den Amerikaner als Büro ëmfonctionnéiert. Nom Krich huet lues a lues dat soziaalt Liewen erëm normaliséiert an am Mee 1946 hutt Dir, Madame Even, den Här Léon Schwartz bestuet. Dir hutt zesummen de Café vun Ären Elteren iwwerholl a weider entwéckelt. An dëser Zäit vun Opschwonk an Opbau war de Café den en Treffpunkt vun de Leit aus dem Duerf an der Ëmgéigend. D'Gemeinschaftsliewe gouf mat Museksoptrëtter, Theaterowenter, Wisefester a Keelechampionnater tatkräfteg ënnerstëtzt. An de fofzeger Joren koumen dunn Äert Kanner, d'Annette an de Roger op d'Welt. Déi grouss Famill aus dem Café huet ëmmer gutt zesummegehalen an huet vill a gär gehollef, wann Nout um Mann war, sief et an der Kichen, am Service oder bei der Kannerbetreiung. Enn de sechzeger Jore gouf aus dem Café eng Plaz, wou d'Leit gäre koume fir z'iessen, sief et no enger Keelepartie, enger Kommunioun oder enger Hochzäit. Och fir d'Iesse vu Sportsclibb, fir Konveniater a Begriefnisser konnt alles organiséiert ginn. Dir hutt mat vill Freed a Leidenschaft Är Kachkonscht ëmmer entwéckelt an Är Ekipp ronderëm gutt zesummegehalen a motivéiert. Et war och den Treffpunkt vu ville Leit aus dem ëffentleche Liewen, aus der Chamber an aus de Gemengeréit. Och wann déijéineg an de verschiddene Gremien vehement hir Iwwerzeegunge verdeedegt hunn, Um ronnen Dësch zu Heeschdref bei Maus hutt Dir et esou hikritt, dass si zesumme geselleg Stonne matenaner verbruecht hunn. Déi Zäit konnt een nach laanscht d'Strooss parken a wann een um Heemwee e bekannten Auto gesinn huet, ass ee stoe bliwwe fir déi déi lescht Neiegkeeten net ze verpassen. Et gouf déi ganz Woch vill geschafft, mee awer och vill matenaner gelaacht. Sonndes hat d'Famill dann e puer Privatstonnen an hirem Chalet um Héije Réck. Esou hutt Dir, Madame Schwartz, Ären Esprit d'entrepreneur steteg weider entwéckelt. Dir waart resilient, Dir hutt de Bou ni iwwerspaant a mat Ärem Mann, dem Lee, e super Team ausgemaach. An den achtzeger an nonzeger Jore sinn Är Kanner bestuet ginn an d'Enkelkanner hunn d'Famill vergréissert. D'Boma Maisy huet no 40 Joer Café en neien Job ugeholl a sech ausgiebeg ëm hir Enkelkanner, de Bernard, d'Elisabeth, de Pit an d'Léa bekëmmert. D'Boma ass mat de Joren total fit bliwwen. Si krut fir hire 75. Gebuertsdag nach e Vëlo mat Unhänger fir an de Gaart ze fueren. Et war natierlech awer keen E-Bike. Mat de Frëndinnen aus dem Duerf sidd Dir mam Vëlo vun Hënt vun Heeschdref op Miersch gefuer, och wann et deemools nach keng Vëlospist gouf. A mat enger anerer Ekipp sidd Dir reegelméisseg an déi nei Restaurante gaangen aus der Ëmgéigend an déi probéieren. 2001 ass leider Äre Mann gestuerwen an Dir waart eleng am groussen Haus. Är Enkelkanner hu sech weiderhi gär bei Iech afonnt, Well et stung jo ëmmer eppes Guddes um Dësch oder et konnt een e puer geselleg Stonne verbréngen an e bësse poteren. Dir hutt ëmmer fir déi nei Saache vun der Dir hutt Iech ëmmer fir déi nei Saache vun der Jugend interesséiert a waart ëmmer frou, eppes geléiert ze hunn oder och kënnen auszeprobéieren. Méi spéit hunn d'Enkelkanner och ugefaangen hir Famill ze grënnen an no an no koume vir Urenkelen derbäi. Mat deenen ass d'Boma weider opgeblitt an huet probéiert bei allen Aktivitéite matzemëschen. Kee Gebuertsdag, kee Kleesjes, keen Ouschterhues a kee Vëlosausfluch mat de Rikscha däerf verpasst ginn. Bis dëse Summer hutt Dir eleng an Ärem Heemechtshaus gewunnt. Dir hutt observéiert, wéi alles ronderëm Äert Heem changéiert, ee Chantier nom aneren, a do hutt Dir Recht. Dir hutt gemengt, Dir hätt schonn Är léif Méi, Iech zu Heeschdref erëmzëerkennen. Am August, no engem kuerze Spidolsopenthalt, ass eng Plaz am Maredoc fräi ginn. Dir hutt déi Opportunitéit dankbar ugeholl, fir gutt encadréiert ze sinn. Dir sidd vun Ärem Heemechtshaus iwwer d'Strooss op déi aner Säit an de Regina Pacis geplënnert a probéiert Iech an Ärem neien Heem anzeliewen. Wann Dir duerch de Park spadséiere gitt, da komme bestëmmt ganz vill gutt Erënnerungen op Iech, well als Nopesch, d'Schlass an de Park, Dir kennt dee gutt. Schonn als jonkt Meedchen hutt Dir déi eemoleg schéin Fronleichnamprozessioun mat de wonnerschéine Blummenaltoren materlieft a bei den Tattaen, de Schwëster Soeur Paul an der Soeur Angela waart Dir reegelméisseg op Besuch. Mat ären Enkelkanner sidd dir vill bei d'Weieren a bei d'Grott spadséiert an hu Käschte gesammelt. Esou huelt dir, Madame Schwartz, d'Vergaangenheet mat an d'Zukunft a sidd a beschter Obhut a maacht mat vill Liewensfreed dat Bescht aus der nächster Zäit. Dir feiert haut, oder hutt scho gefeiert, ären honnertste Gebuertsdag. A mengem perséinlechen Numm an am Numm vun der ganzer Gemeng iwwerbréngen ech Iech eis häerzlechst Félicitatiounen. An ech hoffen, dass Dir nach laang hei am Aredoc an an engem schéin a gutt fonctionnéierenden Ëmfeld nach vill schéin Deeg a firwat net Jore verbrénge kënnt. Beim 101. Joer komme mer zeréck. Happy Birthday, Madame Schwartz! Bonjour. Moien. Bonjour, moien. Jo, d'selwecht. Jo, wéi geet et hei? Gutt. Moi, dat gesäit een. Jo, maja, super. Jo, mir sollten net leien. Ech hunn nach eppes Klengs matbruet. Jo, an zwar vum Grand-Duc hunn ech iech eppes matbruet. Eng schéi Corbeille, wou ganz vill Lëtzebuerger flott Produiten dra sinn. Ënner anerem Lëtzebuerger Crémant, Knippeger vum Namur, Dir dierft se awer net all ewech iessen, he? Voilà. Sou. An virun allem och Hunneg vum. Ah, a virun allem, Dir hutt dat verdingt, sot Jo. An virun allem hutt Der och Hunneg vum, vum Schlass vu Colmar-Bierg hutt Der och, och derbäi. Déi eppes ganz Exklusives, hunn ech mer soe gelooss. Wéi gesot, an eng, an eng Käertche vum Grand-Duc ass och nach derbäi. Ech mengen, ech leen Iech d'hei, well ech hunn nach. Nach schéi Blumme matbruet. Voilà. An a lo kënnt et, elo haalt Iech gutt un, he, wann Der elo schonn impressionéiert waart. Lo hunn ech nach eppes, dat ass kee Bijou, ah dach, iergendwéi schonn, he. Dat ass, dat ass esouguer e ganz extrae Bijou, dat ass den Ordre du Mérite. Den Ordre du Mérite bréngen ech Iech och mat am Numm vum Grand-Duc. Den Ordre du Mérite kritt een hei zu Lëtzebuerg, wann ee ganz verdingschtvoll Leeschtunge gemaach huet. An dat kritt een och, wann een dann, wéi Dir, 100 Joer kritt. An deen Ordre du Mérite soll een ëmmer undoen fir eng besonnesch Geléigenheet. Dat heescht zum Beispill, seet een dann, wann een deen normalerweis vergëtt, dass een deen de Virowend vun Nationalfeierdag oder Nationalfeierdag soll ugoen, undoen. Mee wann ee wéi Dir 100 Joer hutt, dann ass jo, zwar eigentlech fir eis alleguer och, Mee dann ass all Dag souwisou e ganz besonneschen Dag. Dat heescht, Dir kënnt deen ëmmer undinn, den Ordre du mérite. Ech weisen Iech en eng Kéier. A wann Der wëllt, kënnt Der Iech en den Owend un d'Robe-de-chambre hänken. Mir kënnten jo awer elo direkt dru maachen. Voilà. Bei der Militär gëtt jo och direkt gemaach. Genau. Wann Der, wann Der wëllt, wann Der wëllt, géing ech och probéieren, Iech deen unzespéngeln, ouni Iech ze picken. Vun 10 Kéieren, wou ech dat maachen, geléngt dat mer och. Ah, net terribel oft. Nee, normalerweis sidd Dir net un der Rei. Wann Der wëllt, géing ech da probéieren, dat ze maachen. Ween huet elo schonn Au gesot? Super. Passe do. Jo. Maja, dann all Guddes, ne? Jo, a leider sinn ech a Verspéidung. Ech hat mech awer entschëllege gelooss, mee Dir hutt elo 100 Joer op mech gewaart. Ech mengen, dann huet déi eng Stonn och elo net méi vill, net méi vill gedoen. Mee mir waren, mir waren nach zu Senneng, mir sinn zu Senneng, si mer am gaang um Koalitiounsaccord ze schaffen an. Dir schafft jo fir eis do. Genau, ech wollt grad soen, et ass am Sënn vun eis alleguer, wa mer probéieren op d'mannst gutt ze schaffen. Et geléngt eis och. Dir hutt jo d'Saach komplett gemaach, dass dat wat zielt. Voilà, super, tiptop. Merci fir Äert Verständnis. Merci fir Äert Verständnis. An dann sot mer awer nach, wann ech géif, si elo terribel. Fueren nach e bëssen esou weider. Mer hoffen, jo, voilà. Dir och, Dir och hoffentlech. Wat soll ech? Dir, Dir musst och esou weiderfueren. Dir sidd jo nach super a Schoss, just super a Form. Ma bravo. Wat nëmme geet. Jo, wat ass dann d'Geheimnis, Äert Geheimnis? Ech muss alt hei mech forcéieren, et geet. Maja, super. Mee wat ass Äert Geheimnis? Wat ass Äert Geheimnis, vun fir 100 Joer ze kréien? Dat ass jo esou eppes, wat eis alleguer interesséiert. Maja, tiptop. Ma gutt. An Dir hutt nach vill flott Joren hoffentlech virun Iech. Wësst Der dann alleguer, wësst Der dann alleguerten heibannen, wien déi eelste Persoun hei am Land ass? Net wien, dat wësse mer alleguer net, dat weess ech och net, mee wéi al se ass villméi. Wat, weess, wéi vill? Bal 109 Joer huet déi eelsten Damm hei zu Lëtzebuerg. An dat ass eng Damm, wee wonnert et, jo d'Statistik schwätzt net fir eis Männer, he, an deem doten, an deem dote Beräich, vu 60 Leit, déi dëst Joer 100 Joer, am Idealfall dann och nach all wäerte, wäerte kréien, si 85 Prozent si Fraen a just 15 Prozent Männer. Dat ass, well mir Männer esou gutt op Iech oppassen. Gell, jo, dat ass léif. Jo, absolut, ma Dir hutt Recht, Dir hutt Recht. Hutt Der héieren? Jo, sot, sot dat nach eng Kéier, dat hu se net alleguer héieren. Dir passt op Iech selwer op, ne, hat Der gesot, jo. Jo, maja, tiptop. Gutt. Ah, maja, ganz gären. Sou. Maja, Dir wäert schonn all 4 Couppe gedronk hunn, ne? Maja, Prost, Prost op Iech dann, ne? Prost, Prost alleguer zesummen. Wivill hutt der Urenkelen? Hutt der Urenkelen? Wivill? Do hat ech ee gesinn. 4 Stéck? Oh la la, super! Wëllkomm, Här Minister Hahn, nach eng Kéier bei eis. Ech mengen, et ass fir d'zweet. D'lescht Woch waart Der och bei eis. Et ass schéin, datt Der Iech deplacéiert hutt. Merci, trotz Senningen dann. Mee Dir hutt mer an der Trap gesot, oder ech hunn dat vläicht falsch verstan, Dir gifft elo alles hei devoiléieren, Dir gifft eis soen, ween Familljeminister giff ginn. Oder hunn ech dat falsch verstan? Awer just wann Der et all fir Iech haalt. Mer si jo ënnert eis. Voilà. Merci, datt Der komm sidd. Ech hoffen, datt mer Iech dann nach als Minister och wäerten halen. A vläicht, mir kucke jo e bësse bei eis och viraus, do hu mer d'nächst Joer erëm e puer Leit, déi un déi 100 Joer erukommen. A vläicht gesi mer eis jo dann och zu deene Geleegenheeten dann erëm. Merci op alle Fall, datt Der dobäi waart. Ganz gären, ganz gären. Wéi vill Männer sinn dann do drënner? Keen. Leider keen. Maja, Dir hutt immens vill Leit, déi déi mat Iech feieren. Dat ass e gutt Zeechen. Ma dat ass e gutt Zeechen, datt esou vill Leit mat Iech feieren. Ass de Gros da Famill oder Mix vu Famill a Frënn? Maja, tiptop. Et sinn och e puer kënneg Gesiiter heibannen. Jo. Gutt, gutt. Ok. Aha, super. Tiptop. Dann nach eng Kopp Iech, he? Prost. Prost. De Vernissage vun den Natur-Fotofrënn mécht den Ofschloss vun eisem Programm. Den Här Steichen ass President vun der LNF, Lëtzebuerger Naturfotofrënn. Ech begréissen am Numm vum Schäfferot all Memberen aus dem Comité vun LNF, all Gäscht déi hei sinn, Kolleeginnen aus dem Gemengerot, dann d'Madame Monique Feltgen als Presidentin vun der Kulturkommissioun, déi herno e puer Wuert méi am Detail wäert soen. All Frënn vun Naturfotoen, ech fannen Är Ausstellungen ëmmer immens interessant, ginn och ëmmer ganz gär op déi Ausstellungen. Dir hat der jo net nëmmen hei, Dir hat der schonn an der Concorde, wou ech scho mol war. Ech gesinn och all Dag doheem e puer e puer Exemplare vun Ärer Aarbecht, wat ëmmer erëm ganz flott ass an erstaunlech, well ech mer virstellen, wéivill wéivill Stonnen Der heiansdo do stitt, fir eng speziell Astellung vun enger Foto ze huelen. An dat ass ganz bewonnernswäert. An ech wënschen Iech och an deem Zesummenhang e ganz grousse Succès hei vun Ärer Ausstellung, dass nach vill Leit wäerte kucke kommen. Si ass jo nach muer an e Sonndeg de ganzen Dag op. An no de Begréissungsrieden hei huet d'Gemeng dann mech beoptraagt, Iech e Patt ze offréieren als Wëllkommsgeschenk esou ze soen. Ech begréissen och d'Kolleeginnen, Kolleegen dann vum Schäffen a Gemengerot, d'Membere vun der Kulturkommissioun, déi hei sinn, dat mécht mer ëmmer Freed, Comité vum LNF an all Artisten, léif Gäscht, léif Frënn vun der Naturfotografie. De Schäfferot an Zesummenaarbecht mat der Kulturbeoptraagten, d'Madame Calvario, a mat der Kulturkommissioun zesummen huet sech virun enger Zäit d'Zil gesat, méi Diversitéit a vill Qualitéit an d'Evenementer ze bréngen. Mir haten dëst Joer schonn aussergewéinlech a ganz flott Ausstellungen an Evenementer. Déi lescht ass den 13. 11. hei an der Galerie zu Enn gaangen, dat war mam Marco Weiten. Et war och e grousse Succès. Am Fall vum LNF, do erfanne mer awer d'Rad net nei. Well hir Ausstellung hei zu Steesel ass wierklech Traditioun an all Joer stelle si am November hei an der Galerie aus, hir Best of LNF vum lafende Joer an dat ëmmer mat Succès. D'Galerie ass déi ideal Plaz fir sou eng Ausstellung, well si ass do fir Konscht a Kultur ze fërderen an ech soen dem LNF a senge Membere wierklech Merci fir déi Contributioun déi se ginn, mat hirer Ausstellung ëmmer eng Ofwiesslung op Steesel ze bréngen, mat hirer Fotoausstellung. Dat war nees eis Emissioun fir haut. Ech soen iech wéi ëmmer Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis nach eng Kéier erëm, an zwar virun de Chrëschtdeeg. Bis dann!